onye nkuwa na realize ngabo ge mambo wati value realize sama tangadana nyankuwa na kumanya ngobo ge mobwate mbusa manyala ya rongo bo mobwate mbusa asobo sibwa nyasaye anya to goikirana bo mobombosa munyu wete buya ancha mukanyeke ngo batabona mwana pastor njero mochumbe nande ngo safu etame yakabere lakini kerongo tara to kukabano mochumbe ese ngenjo mandenge binte byense mbosa no bitwara no tuale birogo at long last ngayogo chia isa sikoyo mino ancho yo mino unabuyanje tayo monyene sikabangi na bali kana stari na bago twachikura ko basaba in fact na lenge last time ngasafu etamu entangani lakini ere tamu ya kabere umugabana ongwaye egento gyoka simba mo buete simba ngo jare sabantu sana na nengo mo mera function mono ongwaye we used to meet asake lakini advantage nere tamu eri abachumbe tu alengo ntu aetaine mono nonya tu ale kuruana mu ale kumanyanga tu aruani ununa bananchi ntu aruane to bisia matiangi actually njonyo ngaka kurwe paka ngora chinengali lakini mwa maida mangai tokayata chiranse bunabarai togatebiana ya na yaitu egento tu ale kobuna tu agambe togakaraki tugakora engakiye baro komunie para ya 75 kilometers iye gendere kwa gacho kabatega kinongi tonyo katika kwa kilometers na nenke de 75 paka chikoreki chiagacho gosaba etamwe kusaba simba n'umusani yone naneke gori tigabo mutangani koreto murembe county ya Usi governor n'abachumbe baro kusaba no gake gusaba sana n'umwana pastor tigango tebiga nando nyugwe nani ngukwaneke Gusi na tobitwara tigangirore totware biroge binge totware chigari chinyinge totware chibesa chichire chi account kero wasirire na yabyo goraki kanyeka kolera bantemere emeremo bosabano bari iya kabere etwache sengencho gosira wadana actually bona za kumanya mokoyone mokoyone pole sana ande simba ayataka kwa binti wata ande simba nataka ngosaba samaskani kuno mochumbo machoga diko mwana wa mukuru mochuli